Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita mempelajari semalam berdasarkan buku yang sama ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis di bawah tajuk Adab-adab menuntut ilmu. Itu pelajaran semalam. Adab menuntut ilmu. Maka pada hari ini kita akan belajar topik baru, yaitu berdakwah dengan ilmu. Berdakwah dengan ilmu. Ustaz ulang sekali lagi. Setelah semalam pelajaran kita adab-adab menuntut ilmu, dan alhamdulillah sungguh banyak respon positif daripada para jemaah betapa pentingnya topik semalam, adab-adab menuntut ilmu, yang antara lain 7 adab menuntut ilmu. Pertama, mesti niat ikhlas. Niat mesti ikhlas menuntut ilmu. Yang kedua, mengamalkan ilmu yang kita telah dapati. Yang ketiga, dengan ilmu kita mesti berakhlak mulia. Bukan sebaliknya. Yang keempat, bersungguh-sungguh mencari ilmu. Bukan cari ilmu sambil lewa. Yang kelima, mohon taufik daripada Allah. Yaitu dorongan atau restu daripada Allah. Yang keenam, ketika kita menuntut ilmu, kita hendaklah mendahulukan mana ilmu yang paling penting. Kita dah sebut semalam, ilmu yang paling penting adalah ilmu tentang selok-belok agama. Dan agama pula referensi utamanya Quran dan Sunnah. Itu sebabnya belajar Quran, tafsirannya, Sunnah, syarahannya sangat mustahab. Dan terakhir, adab-adab menuntut ilmu adalah hormat kepada guru. Hormat pada guru. Okey, itu pelajaran kita semalam. Adab-adab menuntut ilmu. Pelajaran hari ini, berdakwah dengan ilmu. Maknanya kita tak boleh berdakwah tanpa ilmu. Berdakwah tanpa ilmu
ada kemungkinan akan membawa manusia agar sesat. Sebab dia tidak ada ilmu, sesat. Lalu dalam kejahilan dia berdakwah, itu bermakna dia mengajak orang lain juga sesat. Itu sebabnya bila berdakwah mesti dengan ilmu. Okey. Untuk membahas topik ini kita bawa satu ayat saja. Ayat 108 dari surat Yusuf. Coba dengar baik-baik. Ayatnya, terjemahan harfiahnya, kemudian kita akan uraikan dalam bentuk tafsiran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Satu ayat saja. Mudah-mudahan satu ayat ini kita pelajari pada pagi yang penuh berkat hari Jumaat ini akan membentuk diri kita. Khasnya dalam dunia dakwah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, dakwah adalah wajib setiap insan sesuai dengan kemampuannya. Sebab Allah berfirman, innal insana lafi khusrin. Seluruh manusia dalam kerugian. Melainkan mereka yang ada 4 sifat. Illal ladzina amanu, ada iman di dada. Wa amilus salihati, mereka amalkan apa yang mereka imani dalam bentuk nyata, amal saleh. Wa tawasaw bil haq, insan itu hendaklah berpesan-pesan dengan kebenaran, iaitu dakwah sesuai dengan kemampuannya, sesuai dengan apa yang dia imani, sesuai dengan apa yang dia amalkan. Tak cukup, dia kena sampaikan. Itu makna wa tawasaw bil haqqi. Dan yang keempat, wa tawasaw bis sabri. Insan tersebut mesti sabar. Orang puji banyak, orang benci pun banyak, sabar. Allah sebut dalam ayat innal insana, sesungguhnya seluruh jenis insan. Allah tidak sebut innal ustaza lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh ustaz itu dalam keadaan rugi. No, Allah tak sebut. Inna da'i lafi khusrin. Sesungguhnya pendakwah itu dalam kerugian. Tak. Innal muballigha lafi khusrin. Sesungguhnya muballigh itu penyampai, semuanya dalam kerugian. No. Tapi Allah gunakan innal insan. Selagi anda mau disebut insan, manusia, dan tidak mau rugi, tak cukup hanya iman, amal saleh untuk diri sendiri. Awak mesti sampaikan kepada orang lain semampu yang boleh. Kemudian sabar. Cuma dalam berdakwah mesti dengan ilmu. Ini ayatnya. Coba dengar tafsiran atau terjemahan ayat. Katakan, hai Muhammad, inilah jalan atau agamaku. Qul, katakan, hai Muhammad, hadhihi sabili,
ini adalah jalanku atau agamaku, ad'u ilallah, dan aku mengajak ke jalan Allah. Maknanya berdakwah. Bukan Nabi saja. Ala basiratin ana wa manittaba'ani. Jalanku dan jalan pengikut-pengikutku, yaitu mengajak ke jalan Allah, mengajak kepada agama Allah. Ala basirah, dengan ilmu, dengan hujah yang nyata. Basirah maknanya hujah yang nyata, jelas. Wa subhanallah, maha suci Allah. Wa ma ana minal musyrikin, dan aku tidak termasuk orang-orang yang musyrik, orang-orang yang menyekutukan Allah. Okey, itu baru terjemah harfiah. Bagi juga kita buat sebagai mukaddimah. Maksud ayat di atas secara umum, katakanlah wahai Muhammad, inilah dakwah yang sedang aku jalankan, dakwah Nabi. Inilah jalan yang aku ingin bawakan kamu sekalian kepadanya, yaitu kepada mentauhidkan Allah dan ikhlas beribadat hanya kepadanya, bukan kepada berhala dan bukan pula kepada selain Allah. Itu dia dakwah pertama Nabi Muhammad, mengajak seluruh manusia agar beribadat hanya kepada Allah. Itu dakwah yang pertama Nabi Muhammad. Itu sebabnya kita selalu sebut dakwah Nabi bermula dengan akidah. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Dia membawa tauhid uluhiyah. Selanjutnya, makna ayat ini adalah sunnahku, dan ini adalah perjalanan hidupku, yaitu mengajak manusia kepada mentauhidkan Allah. Dan saya sungguh yakin dengan apa yang saya serukan dan dakwahkan ini. Nabi cakap pada umatnya, saya sungguh yakin. Inilah dakwah yang paling utama, mengajak manusia supaya menyembah Allah. Dan saya mempunyai hujah dan bukti ke atas setiap apa yang saya katakan. Ini ciri-ciri dakwah Nabi. Setiap apa yang beliau katakan yang datang daripada Allah, dibawa ayat Quran, dibawa hadis Nabi, itu maksudnya bukti. Malahan ini bukan saja jalanku, jalan Nabi, tetapi juga jalan orang-orang yang mengikutiku dan beriman kepadaku. Sebabnya bila ada pendakwah yang menyampaikan dakwanya suka-suka hati, berdasarkan akal, itu bukan cara Nabi Muhammad berdakwah. Cara Nabi Muhammad berdakwah dan sahabat-sahabat pengikut setianya, bila berdakwah, bawa hujah dan dalil yang nyata. Dalam hal ini, ikutilah pendakwah-pendakwah yang mampu membawa ayat Quran, hadis Nabi, bila sedang berdakwah. Dia tidak akan berdakwah ikut hawa nafsu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, dari ayat di atas ada dua perkara yang sangat mustahak. Dari ayat di atas, ayat berapa tadi? 108
dari surat Yunus, dari surat Yusuf ayat 108. Kesimpulannya dua saja. Yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikutnya mestilah berdakwah atau mengajak umat supaya mentauhidkan Allah. Yes. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut-sebut, awali dakwah dengan tauhid dulu. Mengajak manusia menyembah Allah. Nah, barulah kesimpulan yang kedua, dalam menjalankan tugas dakwah, mereka mestilah ala basirah, yaitu dengan ilmu dan hujah yang nyata. Itu sebabnya orang yang coba ingin berdakwah, tapi dia tidak tahu tentang agama, tak tahu pula tentang dalil-dalil apa yang dia perkatakan dari Quran dan Sunnah, itu bukan pendakwah yang benar. Salah-salah dia boleh menyesatkan orang. Itu dia pengajaran yang dapat diambil dari ayat 2 saja. Berdakwah mesti motif utamanya mengajak manusia supaya mentauhidkan Allah, ikhlas pada Allah, bekerja, beribadat, berbuat mesti lillahi ta'ala. Itu satu. Yang kedua, berdakwah mesti dengan hujah dan dalil. Nah, sekarang kita masuk tafsiran ayat. Kita ambil bahagian demi bahagian. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Katakan, hai Muhammad, ini adalah jalanku, ini adalah agamaku yang mengajak kamu kepada Allah. Itu terjemah harfiah. Maksudnya, dalam ayat ini Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar memberitahu kepada umatnya bahwa perjalanan dakwah baginda ialah mengajak manusia kepada Allah. Mengajak manusia kepada Allah maksudnya mengajak manusia supaya mentauhidkan Allah, mematuhi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Yes. Tak kira dia orang biasa kan. Seperti kita ini rakyat biasa. Atau dia orang luar biasa sebagai pemimpin sesuatu negara. Bila dia yang jadi pemimpin itu orang Islam, dia mesti mengajak rakyatnya supaya sama-sama beribadat kepada Allah, mentauhidkan Allah. Bukan memaksa. Orang kafir, dia tidak kafir, silakan kafir. Oleh sebab itu, apa yang direncanakan oleh PM10 kita ingin menjadikan istana negara, maksud Ustaz, rumah Perdana Menteri khas yang besar itu untuk diisi dengan ceramah-ceramah agama yang bukan hanya dihadiri oleh rakyat biasa, tapi juga para menteri, khasnya menteri-menteri yang beragama Islam, untuk diberi ceramah agama. Satu usaha yang sangat baik. Barangkali belum pernah dilakukan oleh PM sebelum ini. Kita doakan mudah-mudahan menjadi kenyataan. Bagus. Sebab setiap pemimpin mestilah berusaha untuk menjadikan Islam sebagai agama yang disegani. Tak boleh
diperlekeh atau direndah-rendahkan agama Islam sebagai agama resmi. Itu maksudnya. Qul hadhihi sabili ilallah. Ad'u ilallah. Ad'ukum ilallah. Katakan, hai Muhammad, ini adalah jalanku, ini adalah agamaku. Aku menyeru, aku mengajak kamu sekalian, hei umat manusia, supaya mentauhidkan Allah. Ustaz tidak kata mesti suruh rakyat memeluk Islam. No, no. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Mereka ingin melaksanakan agama mereka, silakan. Jangan dilarang. Bebas beragama. Asalkan jangan beri laluan kepada orang-orang kafir untuk menekan umat Islam yang agama resminya Islam, majoriti umatnya umat Islam. Jangan. Hei para pemimpin, tak kira dimanapun kamu berada, khasnya pemimpin-pemimpin Islam. Kita dah belajar sebelum ini tafsir makna berperang di jalan Allah itu, yaitu berusaha untuk menjadikan Islam sebagai agama yang tertinggi. Tidak ada agama yang boleh meninggi atau mengatasi agama Islam. Kita dah jelaskan sebelum ini. Okey. Itu tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ini dengan catatan ya. Bila pemimpin itu beragama Islam, apalagi negara itu setelah isytiharkan dalam perlembagaan Islam sebagai agama resmi, berbeza dengan negara-negara lain. Singapura bukan Islam sebagai agama resmi. Pemimpin tertinggi bukan orang Islam. Thailand, hatta Indonesia, agama resmi bukan satu-satunya agama Islam. Semuanya diakui berdasarkan Pancasila. Malaysia tidak. Ini perlu ingat setiap orang yang jadi pemimpin Malaysia. Kemudian sambungan ayat. Apa kata Allah? Suruh Nabi Muhammad katakan, Ad'u ilallah. Qul hadhihi sabili. Ad'u ilallah. Iaitu mengajak kepada Allah. Apa makna? Aku mengajak kepada agama Allah. Memberi gambaran bahawa juru dakwah atau duat ada dua jenis. Duat ini adalah plural atau jamak dari da'i. Da'i pendakwah satu orang, juru dakwah. Duat juru dakwah atau para juru dakwah. Duat. Ayat ini memberi isyarat pendakwah ada dua. Yang pertama, mengajak manusia berdakwah kepada Allah. Itu yang dimaksudkan ad'u ilallah. Nabi Muhammad disuruh supaya mengajak manusia supaya taat pada Allah. Nah, yang kedua, ada juga pendakwah, yaitu mengajak manusia atau berdakwah kepada selain Allah. Nah, kita fahamlah. Nanti kita akan buat contoh. Apa ciri-ciri orang yang berdakwah kepada Allah
Dan apa contoh dan ciri-ciri orang yang berdakwah kepada selain Allah? Mudah saja memahaminya. Kalau seseorang itu berdakwah kepada manusia, audiens, jemaahnya, mengajak supaya mereka taat pada Allah. Ini Allah kata dalam Quran, ini Rasul kata dalam hadis. Tauhidkan Allah, jangan buat syirik. Salatlah kepada Allah ikut cara Rasul, jangan buat bid'ah. Keluarkanlah zakat bila cukup nisab dan haul. Berpuasalah setiap bulan Ramadan bagi mereka yang ada kemampuan. Pergi haji dan umrah bagi yang ada kemampuan. Jangan minum arak, jangan berjudi, jangan rasuah. Jangan minum arak. Jangan durhaka pada mak bapak. Sebab Allah larang perbuatan-perbuatan itu. Lalu dibawanya ayat Quran, bawanya hadis Nabi. Yes. Itu jenis pendakwah kelompok yang pertama. Ad'u ilallah. Pendakwah-pendakwah yang apabila bercakap tentang Islam bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi sebagai dalil. Itu dia ciri-ciri pendakwah kepada Allah. Adapun ciri-ciri manusia yang berdakwah kepada selain Allah, antara lain, dia mau followersnya, dia mau jemaahnya, dia mau audiensnya, supaya dengar cakap dia saja. Jangan pergi pada ustaz lain. Dia marah bila ditanya, apa dalilnya Pak Ustaz bila Ustaz cakap hukumnya demikian. Jangan tanya, terima sajalah. Ini maknanya orang yang berdakwah kepada selain Allah. Termasuk berdakwah supaya orang ikut apa yang dia cakap. Ada juga yang berdakwah mengajak manusia supaya ikut kelompoknya, ikut golongannya. Yang nama yang lebih popular hari ini, ikut parti. Malah sampai ada yang mendakwa, tidak masuk parti itu, awak tak masuk syurga. Tak masuk parti berkenaan, awak masuk neraka. Na'udzubillah. Ada yang berdakwah macam itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sebut umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Semuanya masuk neraka kecuali satu. Satu itu yaitu parti aku. Nabi tak pernah sebut. Parti A ke, parti B ke, parti C ke, tak perlulah ustaz sebut di sini nama parti tersebut. Tapi yang Nabi kecualikan, tak akan dihumban ke dalam api neraka, ialah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku, itu pendakwah kepada Allah yang selalu sebut-sebut dalam ceramahnya. Itu sebabnya kita perlu tahu ciri-ciri khas Ahlus Sunnah wal Jamaah kalau ingin masuk syurga. Bukan masuk parti ini, parti itu. No. Para jemaah
Yang Ustaz hormati, yang selama ini mengikut ceramah Ustaz, Uday, nasihat Uday, kalau melibatkan diri dalam mana-mana parti, tolong jangan fanatik, jangan ta'assub. Mana-mana manusia selain Rasulullah, tidak ada yang maksum. Mana-mana parti, ada yang baik, ada yang tidak baik. Kalau mau ikut, pastikan yang baik saja. Jangan ikut yang tidak baik, walaupun itu kehendak parti. Pastikan Anda seorang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi mengingatkan, La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Itu sebabnya Ustaz pernah bertanya tahun 72 di dalam kelas Islamic University Madinah. Tuan Syekh, wajibkah kita ikut mana-mana mazhab? Lalu beliau jawab, tidak ada kewajiban itu dari Quran, juga tidak ada kewajiban itu dalam hadis. Allah hanya menyebut dalam Al-Quran, Fabashir ibadiyalladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Kalau tidak salah ayat 63 dari surat Az-Zumar. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Dia dengar ceramah sini, ceramah sana, tazkirah sini, tazkirah sana, nasihat sini, nasihat sana. Dia dengar. Lalu dia ikut mana yang lebih baik. Mana yang lebih baik, maknanya mana yang lebih kuat dalil dan hujahnya. Bukan lihat siapa yang bercakap. Kalau dua sifat itu suka mendengar, lalu untuk diikut, untuk dipatuhi, mana dari apa yang kita dengar itu yang paling kuat dalilnya. Lalu apa kata Allah? Ulaikal ladzina hadahumullah. Merekalah orang yang akan mendapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Itulah orang yang punya akal yang waras. Bukan semua yang kita dengar kita mesti ikut. Kita perlu saring, kita perlu tapis, kita perlu seleksi. Mana yang kuat hujahnya? Walaupun itu bukan dari guru kita. Walaupun itu bukan dari mazhab kita. Ikut. Begitu kita dibentuk sejak dari bangku universiti lagi. Di Madinah Al-Munawwarah. Islamic University Madinah Al-Munawwarah. Kita dibentuk macam itu. Jangan ta'assub perorangan. Sebab tidak ada orang yang maksum. Jangan ta'assub pada mazhab. Mazhab juga tidak maksum. Imam kita, Imam Asy-Syafi'i berkata, apabila kamu dapati itu hadis yang sahih,
Itulah dia mazhabku. Imam Syafi'i bercakap dengan begitu humble. Ra'yi ala sawab yahtamilul khata wa ra'yu ghairi ala al-khata yahtamilus sawab. Cuba dengar baik-baik betapa tawaduknya insan yang bernama Imam Asy-Syafi'i. Pendapatku adalah benar, tapi ada kemungkinan salah. Dan pendapat selain aku salah, tapi ada kemungkinan benar. Lihat, beliau tak pernah declare pendapat beliau saja yang benar. Cuma yang kita sayangkan ni, pengikut-pengikut bawahan ni yang kroco-kroco ni, ta'assubnya luar biasa. Ikut kata imam itu. Itu yang betul. Ini di antara contoh orang-orang yang mengajak kepada selain Allah. Kita bacakan sedikit. Mengajak manusia atau berdakwah kepada Allah maksudnya mengajak manusia dengan ikhlas agar mentauhidkan Allah dan mentaati Allah. Dan yang menjadi ukuran dakwahnya ialah untuk menyampaikan kepada manusia apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu saja dia akan bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Juru dakwah yang mengajak manusia kepada Allah dengan ikhlas tidak akan mudah putus asa dan tidak akan meninggalkan kerja dakwahnya jika dia melihat manusia lari dari dakwahnya. Dia tidak akan give up. Dia tidak akan serik. Sudahlah tidak ikut. Dipengaruhi pula. Lain kali jangan dengar tahu ceramah Ustaz Abdullah Yasin itu. Dia tidak bawa awak kepada kesesatan. Yang dia bawa itu pahaman Wahabi. Sudahlah tak mau ikut, dipengaruhi orang lain supaya tak ikut. Alhamdulillah Ustaz mendapat pengakuan dari beberapa jemaah. Setelah ikut kelas Ustaz akhir-akhir ini. Dia berterus terang, Ustaz, saya dulu sangat memusuhi Ustaz. Sangat benci dengan Ustaz. Sebab orang kata Ustaz begini. Tetapi setelah saya berpeluang untuk dengar YouTube daripada Ustaz, rupanya Ustaz membawa dalil-dalil yang kuat dari Quran dan Sunnah. Nah akhirnya orang-orang tersebut, bukan satu orang, beberapa orang, jadi pengikut setia kita hari ini. Sebab kita tak pernah mengatakan, ikutlah aku. Ikutlah Allah, ikutlah Rasul. Itu dia ciri-ciri dakwah kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah, seorang yang mendapat hidayah Allah karena engkau, ini karena dia berdakwah kepada Allah, bawa Quran, bawa sunnah. Kalau ada orang dapat hidayah disebabkan awak, disebabkan engkau berdakwah kepadanya, kau akan dapat ganjaran lebih baik daripada onta merah. Kenapa onta merah? Bagus juga kita tahu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Di zaman jahiliyah, onta merah adalah onta yang sangat kuat. Yang menjadi kebanggaan setiap orang ketika itu. Karena onta merah kuat membawa barangan dagangan merentas padang pasir. Mahal harganya.
Itu sebabnya kata Nabi, disebabkan dakwah kamu ada orang dapat hidayah, kamu telah mendapat ganjaran lebih baik daripada onta merah. Kalau onta merah itu sebagai kenderaan, samalah hari ini dengan Ferrari, dengan Porsche, yang harganya mahal. Nabi menggambarkan macam itu. Nabi tentu sajalah tak sebut Porsche, tak sebut Ferrari, sebab Ferrari, Porsche tak ada zaman itu. Yang ada onta merah. Yes. Adapun juru dakwah kepada Allah yang ikhlas tidak akan lekas marah kalau dakwanya hanya diterima oleh segelintir manusia. Dan kalaupun dia terpaksa marah, itu pun disebabkan al-haq atau kebenaran yang disampaikannya tidak diikuti. Terpaksa marah. Kadang-kadang kita marah juga kepada murid-murid yang kurang sopan. Kadang-kadang dia bertanya, karena banyaknya pertanyaan, kita ikut turn. Timbul WhatsApp. Ustaz, mengapa tak jawab juga soalan saya? Itu soalan orang yang kurang adab. Macamlah kerja kita ini untuk melayan dia seorang saja. Ratusan, ribuan orang yang datang bertanya. Dahulukanlah mana yang tanya lebih awal. Ini tiba-tiba datang WhatsApp. Mengapa jawab? Mengapa tidak dijawab? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita marahi karena kita sayang. Apalagi setelah kita pelajari adab-adab menuntut ilmu. Abbas, Uncle Rasul, sanggup duduk di luar pintu berjam-jam. Karena ketika itu gurunya sedang rehat. Gitu orang yang respect guru. Ini tidak. Lambat saja kita jawab. Kita dipertikaikan. Macam kita tak ada kerja lain. Dan kalaupun dia terpaksa marah, itu disebabkan al-haq, kebenaran, nasihat demi nasihat. Kalau ingin bertanya, gunakan grup atau tanya personally kepada ustaz punya handphone number. Tak payahlah call. Berkali-kali disebut. Nak call juga. Untuk bertanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Baginya sudah mencukupi walaupun yang menerima ajarannya hanya seorang sahaja. Malahan kalau dakwahnya kepada Allah itu tidak diikuti oleh seorang pun, sudah memadai. Sebab yang mustahak baginya menyampaikan kebenaran. Yang penting, juru dakwah mestilah berdakwah atau mengajak manusia kepada al-haq, kebenaran, dan memberi peringatan kepada mereka daripada terjerumus kepada kebatilan. Supaya dengan demikian manusia dapat membezakan dengan jelas mana yang hak, mana yang batil. Kerja dakwah seperti ini sangat penting. Karena sudah menjadi tabiat manusia. Jika kebenaran dan kebatilan tidak didedahkan, niscaya lama-kelamaan hakikat sesuatu akan jadi terbalik. Yang hak akan jadi batil,
yang batil akan jadi hak, yang sunnah jadi bid'ah, yang bid'ah jadi sunnah. Yang tauhid jadi syirik, syirik jadi tauhid. Memang tabiat manusia. Itu sebabnya masih banyak lagi di dalam masyarakat jawaban mereka bila dikatakan mengapa ikut begitu? Pak Ustaz, semua orang buat macam itu. Nah, itu bukan dalil. Pak Ustaz, saya ikut itu karena Ustaz Anu ada buat macam itu. Bukan. Islam bukan agama Ustaz. Islam agama Allah dan Rasul. Referensinya Quran dan Sunnah. Bukan cakap Ustaz. Minta maaf, Ustaz perlu perbetulkan beberapa persepsi yang salah. Inilah pengertian dakwah kepada Allah. Nah, sekarang kita bawa sedikit. Adapun dakwah bukan kepada Allah, sungguh banyak cabangnya. Antara lain berdakwah dan mengajak manusia pada dirinya supaya ikut dia saja. Sebagaimana ajaran tarikat. Berdakwah dengan tujuan agar orang ramai tunduk dengan kehendaknya saja. No choice. Jangan tanya pada Ustaz Anu. Uday pula tidak. Ini jawaban Uday berdasarkan apa yang Uday fahami dari ayat Quran dan hadis Nabi. Kalau tuan-puan belum lagi faham, sila minta second opinion dari Ustaz Anu, silakan. Nanti bandingkan. Yes, itu Uday. Tak pernah minta supaya ikutlah pendapat Uday saja. No. Sebab kita dakwah kepada Allah. Berdakwah agar masyarakat memandang hormat dan menyanjungnya. Semua itu berdakwah bukan kepada Allah. Berdakwah dengan tujuan untuk mendapat populariti supaya dia terkenal. Berdakwah agar masyarakat patuh kepada ketuanya atau pemimpinnya. Itu juga tak betul. Berdakwah agar dirinya mendapat tempat di hati pemimpin tertentu dan lain-lain contoh. No. Dia akan terus amar ma'ruf nahi mungkar walaupun perkara tersebut tidak digemari oleh bosnya. Ya, akhirnya dia diposting. Walau itu namanya watawasau bil haq. Nah, kalau itu sikap Nabi tadi. Lalu apa dia sambungan ayat? Aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah ala basirah dengan bukti yang nyata. Nah, apa pula maksudnya? Maksudnya berdakwah atau mengajak kaum atau umat kepada Allah bukan hanya sunnah atau perjalananku saja, kata Nabi, tetapi juga perjalanan pengikut-pengikutku, yaitu muslimun semuanya. Dan ciri-ciri khas dakwahku dan dakwah pengikut-pengikutku kepada Allah adalah berasaskan hujah yang nyata, iaitu ilmu, bukan berasaskan taklid buta atau khurafat yang tidak berasaskan hujah yang kokoh. Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu sabda Nabi, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi-nabi. Maknanya penerus tugas nabi-nabi. Kalau nabi saja dan para sahabat berdakwah dengan ilmu, bila hari ini ada ulama yang berdakwah tidak ikut cara nabi, tanpa membawa ayat Quran dan hadis Nabi,
Mereka tidak layak dikatakan ulama pewaris Nabi. Ulama sebagai pewaris Nabi, bila dia berdakwah ikut cara Nabi berdakwah, iaitu dengan ilmu, dengan hujjah dari Quran dan Sunnah. Yang dimaksudkan dengan basirah dalam ayat di atas adalah ilmu. Ilmu. Jadi dakwah kepada Allah mestilah berasaskan ikhlas dan ilmu. Ikhlas tadi, katakan Muhammad, inilah jalanku mengajak kamu kepada Allah, iaitu mentauhidkan Allah. Tauhid. Aku dan pengikut-pengikutku berdakwah dengan basirah, iaitu ilmu. Maknanya ada dua syarat bagi setiap pendakwah. Pertama, dia mesti mengajak manusia kepada mentauhidkan Allah. Bukan ajak jemaahnya ke kuburan-kuburan, ke keramat-keramat. No. Bukan itu. Apalagi sampai kuburan-kuburan tertentu, minta pula kepada orang-orang yang sudah mati. Kata para ulama, bukan begitu. Nabi tak pernah bawa macam itu. Tauhidkan Allah. Kalau kamu ingin meminta, mintalah directly kepada Allah. Bukan melalui anu. Mesti ikhlas lillah, yakni tauhid. Yang kedua, berdasarkan ilmu. Faktor yang paling banyak menentukan kegagalan suatu dakwah. Apa dia faktor yang paling banyak menyebab dakwah itu gagal? Ialah karena ketiadaan ikhlas dan ketiadaan ilmu. Yang dalam bahasa Arabnya disebut adamul ikhlas, tidak ada keikhlasan, membawa followers agar mentauhidkan Allah dengan akidah yang murni. Yang kedua, adamul ilmu, karena tidak disertakan dengan ayat Quran dan hadis Nabi sebagai rujukan utama dalam beragama. Dan yang dimaksudkan dengan ilmu di sini bukan terbatas hanya pada ilmu-ilmu syarak atau ilmu agama. Walaupun kita tak nafikan itu paling utama, ilmu akidah, ilmu fiqh, ilmu akhlak, tetapi termasuk juga ilmu tentang keadaan orang yang akan didakwah. Mad'uin, audien itu, mereka punya tahap pemikiran tu kita kena tahu. Cara berdakwah antara satu kelompok dengan kelompok yang lain mesti berbeza-beza. Itu ilmu juga yang disebut dengan metodologi. Yang dalam bahasa Arab disebut dengan uslub. Ilmu sosiologi, iaitu kemasyarakatan. Ilmu-ilmu itu mesti ada supaya dapat kita berdakwah tepat, mengena sasarannya. Berdakwah pada anak sekolah menengah lain. Berdakwah kepada mahasiswa-mahasiswa universiti lain. Berdakwah kepada orang kota lain bahasanya. Berdakwah bila dia sampai ke kampung-kampung nelayan miskin atau penoreh getah yang jauh daripada bandar. Lain dia punya uslub atau metodologinya, redaksinya. Ini sebagaimana sabda Nabi kepada Muaz bin Jabal ketika beliau dikirim ke Yaman berhadapan dengan ahli kitab. Hey Muaz bin Jabal, mula-mula kau jumpa nanti di Yaman adalah ahli kitab, yaitu orang-orang Nasrani, Kristian. Awalilah dakwahmu agar mereka mengucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Setelah mereka mengucap 2 kalimat syahadat, suruh mereka salat 5 kali dalam sehari semalam. Bila mereka dah salat, suruh mereka keluarkan zakat dari orang-orang kaya, agihkan kepada asnaf orang-orang fakir miskin. Itu dia uslub dakwah. Ada manusia yang sesuai didekati dengan cara lemah lembut. Ada yang sesuai didekati dengan cara nasihat. Malah ada pula audiens yang sesuai didekati dengan cara berdiskusi. Semua itu disebut oleh Allah dalam ayat 125 dari surat An-Nahl. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Firman Allah yang ulama katakan ini dia cara berdakwah. Serulah manusia ke jalan Allah dengan hikmah, yakni dengan cara bijaksana, dan dengan cara pelajaran yang baik, yaitu beri nasihat. Atau kalau perlu, berdiskuslah, berdiskusilah dengan cara yang baik. Allah dah tunjuk dah, menunjukkan bahawa cara berdakwah tak sama. Oleh itu, ni poin penting. Oleh itu, orang yang jahil tidak layak untuk berdakwah. Jahil ilmu, jahil cara, jahil tentang audiens, tak perlu berdakwah. Apakah jahil dalam selok-belok agama? Jahil terhadap kondisi, keadaan orang yang akan didakwahnya? Karena dakwah yang dilakukan oleh orang yang jahil biasanya akan membawa keburukan yang lebih besar daripada kebaikannya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, ini yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita berpindah kepada menjawab beberapa soalan. Pertama, Pak Ustaz, ada 4 pertanyaan. Adakah waktu larangan salat, Pak Ustaz, dalam kurungan tanduk syaitan? Itu tidak berlaku pada hari Jumaat? Ustaz tak jelaskan dulu makna waktu tanduk syaitan. Sebagaimana kita sama-sama maklum, 2 masa utama yang dilarang kita melakukan salat bagi orang yang belum salat. Ustaz ulang, ada 2 masa haram kita salat bagi orang yang sudah salat. Dah selesai salat subuh, dia salat lagi habis subuh, sebelum terbit matahari, sebelum datang waktu duha. Haram hukumnya. Padahal dia sudah salat subuh, dia salat lagi. Begitu juga terhadap orang yang sudah selesai salat asar, lalu dia salat lagi, salat sunat sesudah asar. Haram. Sehingga terbenam matahari, masuk maghrib. Bagi orang yang sudah salat, lain halnya orang yang terlambat, yang dia teringat atau dia ada kesempatan, umpamanya salat asar jam 5. Padahal masuk asar
jam 4.40 atau 5.30 atau jam 6. Kalau dia belum salat asar, salatlah, tak jadi masalah. Itu bukan haram. Yang haram bila dah selesai salat asar, salat lagi, salat sunat. Begitu juga orang yang walaupun subuh itu 5.56, lalu dia salat jam 6.30, baru salat, boleh. 6.40, boleh. Tapi selesai salat subuh jam 6.15, dia salat lagi. Itu yang tak boleh. Nabi menamakan kedua-dua salat itu salat pada waktu matahari ditanduk syaitan. Maksudnya pada masa itulah di zaman jahiliyah, orang-orang Arab jahiliyah penyembah matahari, dia akan sujud, dia akan beribadat, menyembah ketika matahari akan terbit. Betul tak? Matahari akan terbit itu setelah subuh. Dan ketika matahari akan terbenam, sujud lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam larang umatnya melakukan salat seperti itu karena perbuatan itu menyerupai perbuatan penyembah-penyembah matahari di zaman jahiliyah. Kita umat Islam dilarang menyerupai ibadat sesuatu kaum. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai suatu kaum, khasnya cara beribadat, dia termasuk kaum itu. Oleh sebab itu, selesai salat subuh, jangan salat sunat. Habis salat asar, jangan salat sunat. Sebab perbuatan tersebut menyerupai perbuatan penyembah-penyembah berhala di zaman jahiliyah. Itu satu. Pertanyaannya, apakah itu larangan tidak berlaku pada hari Jumaat? Tidak. Tidak ada ketentuan itu. Semua hari, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, dua timing tersebut tetap haram melakukan salat sunat. Wallahu a'lam. Cuma kata para ulama fiqh, dikecualikan melakukan salat sunat pada waktu-waktu haram itu dibolehkan kalau salat itu adalah salat bersebab. Kita selesai salat asar, cuma kita datang ke masjid lebih awal. Kalau umpamanya azan maghrib jam 7:08, dia masuk jam 7. Maghrib belum lagi azan. Karena dia masih masjid, dia perlu salat sunat tahiyatul masjid. Sebab salat sunat tahiyatul masjid namanya salat sunat bersebab. Mengapa dia salat? Sebab ingin menghormati masjid. Yang itu boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi ringkasnya, tidak boleh salat sunat setelah asar dan setelah subuh, karena perbuatan itu menyerupai perbuatan penyembah matahari di zaman jahiliyah. Begitu juga salat-salat yang ada sebabnya. Umpamanya ada kematian, setelah dimandikan, dikafankan, lalu ketika itu jam 5 petang,
Sunnah Nabi, jenazah hendaklah dikebumikan sesegera mungkin. Jam 5 selesai salat asar. Kan waktu haram. Tapi itu ada sebab. Sebab tidak salatkan jenazah. Sebab gerhana bulan. Sebab gerhana matahari. Pokoknya semua salat bersebab dibolehkan walaupun waktu itu waktu haram. Begitu pengetahuan Ustaz tentang perkara yang dipertanyakan. Yang kedua, Pak Ustaz, salat sunat hajat. Adakah dalilnya dari Nabi? Dan sahihkah? Ini pertanyaan. Ustaz dapati pertanyaan ini dalam grup yang dihimpun oleh tim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira tak kurang dari 5 kali Ustaz dah jawab pertanyaan ini. Dalilnya ada tentang salat hajat. Cuma derajat hadisnya dhaif. Lemah. Namun demikian, melakukannya boleh. Sebab dia termasuk ke dalam fadilat amalan. Ia tidak menyangkut akidah. Dia tidak menyangkut hukum haram, halal haram. Dia hanya fadilat amalan. Sesekali kita buat salat hajat dibolehkan. Dan sebenarnya khasnya kepada penanya. Semua salat, lebih-lebih lagi salat sunat. Kita boleh kemukakan hajat kita dalam sujud ke, sebelum salam ke, setelah tahiyat akhir. Itu timing yang paling bagus untuk kita memohon hajat kita. Pertama, dalam sujud, kata Nabi, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Kemukakanlah hajat kita ketika sujud. Ketika salat sunat rawatib ke, ketika salat sunat duha ke. Namanya kita menyampaikan hajat juga. Tak perlu kita buat salat sunat khas namanya salat sunat hajat. Apalagi hadisnya dhaif. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz. Salat-salat sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lengkap dengan hujah dan dalil-dalilnya. Pertanyaan yang ketiga, Pak Ustaz. Kalau kita bangkit malam sepertiga akhir malam, mana yang kita patut dahulukan? Salat tahajud atau salat taubat? Hadirin dan hadirat, pertama-tama Ustaz ingin katakan, salat taubat ini sahih. Hadisnya dilakukan oleh sahabat terkemuka antara lain Abu Bakar As-Siddiq. Tapi timingnya tidak pernah ditentukan oleh Nabi, siang atau malam. Boleh. Asalkan jangan pada waktu haram tadi. Mengapa mesti lakukan pada waktu malam? Sebaiknya qiyamul lail, lakukanlah salat-salat malam yang diajar oleh Nabi. Tahajud dan witir. Tahajud dan witir. Ustaz tahu, setengah-setengah ustazah galakkan. Selain tahajud witir, buat juga salat hajat, buat juga salat tobat, buat juga salat tasbih. Arahan itu tak pernah datang dari Nabi. Tasbih, hajat, kalau mau buat. Tobat, boleh buat siang, boleh buat malam. Tak semestinya sepertiga akhir malam. Oleh sebab itu, Ustaz galakkan. Batasi sajalah dengan tahajud
2 ke, 4 ke, 6 ke, 8 rakaat ke, witir, 2 ke, 3 ke, 5 ke, 7 ke, 9 ke, itu pun sudah puas rasanya. Cukup banyak. Ustaz tidak nafikan. Nak buat tobat, silakan. Cuma kata para ulama, salat tobat itu perlu dilakukan bila kita telah melakukan dosa besar sahaja, bukan tiap hari. Cara yang betul. Sila baca buku yang Ustaz tulis. Himpunan Salat Sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ada sebut salat tobat itu sahih, cuma ia tidak dilakukan setiap hari. Ia perlu dilakukan ketika kita dah terlanjur melakukan perbuatan-perbuatan atau dosa-dosa besar sahaja. Pak Ustaz, soalan yang terakhir. Seorang bertanya pada Ustaz dengan mengirimkan video. Ustaz, Allah yarham Ali Jabir. Syekh Ali Jabir. Allah yarhamu. Kata Allah yarham Syekh Ali Jabir, kita mesti baca surat Al-Fatihah dengan betul. Bila lain saja bacaan makhrajnya, dia boleh membawa makna yang lain. Menurut beliau adalah orang Arab asal dari Madinah, kawin dengan orang Indonesia, hidup di Jakarta, fasih dalam bahasa Indonesia. Apa kata beliau? Setelah membaca ayat pertama saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Dengan ha seperti jim tanpa titik. Alham. Ha. Jangan baca alhamdulillah. Ha bulat. Ha besar. Itu ha. Jangan baca alhamdulillah. Lain bacaan huruf ha itu diganti dengan ha akan lain maknanya. Kata beliau, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian milik Allah, Tuhan sekalian alam. Tapi bila kita baca Alhamdulillah, ha, ia membawa makna segala kematian milik Allah. Allahu Akbar. Lalu Ustaz jawab kepada penanya, betul apa yang beliau Allah yarham Syekh Ali Jabir sebut. Lain saja dia punya baris akan lain maknanya. Ustaz buat contoh lain sebagai tambahan. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Itu kalau ianya bersabdu, iyyaka. Tapi bila dibuang sabdunya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa makna iyyak? Cahaya matahari yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan kepada cahaya matahari kami memohon. Bukankah itu ada unsur syirik? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jangan baca siratal ladzina an'amti alaihim. Dah lain pula.
Jalan yang lurus ialah jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Engkau an'amta, Engkau beri mereka nikmat. Tapi kalau baris di bawah, siratal ladzina an'amti alaihim. Jalan yang lurus adalah jalan orang-orang yang Engkau perempuan telah beri mereka nikmat. Jadi Allah jadi perempuan pula. An'amti. Nak buat contoh. Itu sebabnya perlu belajar tajwid. Itu sebabnya kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Imam. Baca. Faham. Amal. Dan sebar-sebarkan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Dan jangan lupa, nanti petang kita akan ada kelas akidah, iaitu tentang rukun iman yang ke-6, iman kepada takdir. Bagi yang belum memiliki, kita akan gunakan buku ini insya-Allah petang nanti. Atau yang lama masih boleh lagi, cuma tambahan iman pada takdir tak ada pada buku yang lama. Dan Ustaz juga ingin umumkan, mula hari ini Shopee tidak ada. Sebab anak-anak yang handle ini semuanya dah balik kampung. Karena mereka suami isteri pada umumnya adalah guru-guru. Mereka pulang, tak ada yang handle untuk melayan Shopee. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana sarif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana rama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar topik yang cukup penting, yaitu berdakwah dengan ilmu. Walaupun kami tahu, ya Allah, bahwa berdakwah itu adalah wajib kepada setiap insan sesuai dengan kemampuan mereka masing-masing. Sebab Engkau yang berfirman, Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, hingga akhir ayat. Sesungguhnya seluruh insan dalam keadaan rugi, kecuali mereka yang ada iman, amal saleh, berdakwah kepada yang benar dan sabar. Oleh sebab itu, berilah kami ilmu, ya Allah. Berilah kami keikhlasan, ya Allah. Supaya berdakwah ikhlas semata-mata ingin mengajak manusia ke jalan-Mu, ya Allah. Mentauhidkan-Mu. Dan berilah kami ilmu utama agar dakwah kami bermanfaat dan akhirnya kami layak mendapat ganjaran di akhirat nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.